Este niño gritaba mientras su madre le servía leche. En ese momento, entró el padre y, enfurecido, levantó al niño y lo metió en el auto. Afuera el niño aún no paraba de gritar. La madre, desesperada, rápidamente dejó que el niño saliera del auto. Sin embargo, al día siguiente, el niño continuó haciendo ruidos extremadamente molestos, y no paró hasta que lo alimentaron. El padre, frustrado por la situación, tiró la comida antes de que el niño terminara de comerla. Mientras pensaba en cómo educar al niño, el padre tiró un cigarrillo, y este quemó la hierba, haciendo un pequeño círculo, y descubrió algo en la tierra. Creyendo que había un secreto escondido bajo tierra, el padre comenzó a cavar el hoyo con un pico, y obsesionado, continuó cavando todos los días. Durante este tiempo, la madre se encargaba de enseñar y cuidar al niño. De repente, el niño comenzó a comportarse de manera extraña. Su comportamiento inquietaba a la madre, quien comenzó a temerle. Un día, algo parecido a una rana apareció en el cuello del niño, lo que dejó a la madre atónita. Con los años el niño creció rebelde, hasta el punto de no permitirles entrar a su habitación.